Les enfants. Si vous rencontrez trop souvent, parmi ces vers noirs et moroses que j'écris le soir en rêvant, cortège des enfants roses. Si vous trouvez trop de blondins, c'est ainsi que je les appelle, trahissant par des cris badins leur adorable ribambelle. C'est qu'au fond je les aime tant. Ils sont tous blonds, étant l'aurore, rien qu'à les voir, je suis content. Qu'à leur parler, je m'améliore. Ils sont blancs comme une moisson, étant une moisson eux-mêmes, et gardent le chaste frisson de la main de Dieu qui les sème. D'où viennent-ils? C'est un secret, mais ils ressemblent à des anges. Et si l'on osait, on irait chercher des ailes sous leurs langes. Dans leur berceau qu'ils sont jolis, sous les petits rideaux de gaz, leur grosse tête fait des plis à la chair du bras qu'elle écrase. Ils dorment, lassés de leur jeu, la bouche ouverte, avec paresse. Un pied blanc, hors des draps neigeux, semble chercher une caresse. Un peu plus grand, sur les tapis, ils gambadent à quatre pattes, jusqu'à ce qu'ils soient assoupis et s'y couchent comme des chattes. Ils commencent à bégayer des phrases qui sont des ébauches. Eux-mêmes semblent s'égayer de leurs essais tendrement gauches. Ils ont d'imperceptibles mots qui sont pareils aux fraîches notes dont se servent dans les rameaux les pinsons causant aux linottes. Puis leur langue obéit soudain et dès lors s'agite et babille quand on les lave le matin, le soir, quand on les déshabille. Ce sont des questions sans fin. Quel est ce fruit? Quel est ce livre? Pourquoi la soif? Pourquoi la faim? Pourquoi l'été? Pourquoi le givre? La lune, pourquoi l'accrocher à ce ciel qu'on ne peut atteindre? C'est sans doute pour empêcher que les enfants n'aillent l'éteindre. Pourquoi ce tic-tac régulier dans les vieilles horloges de marbre? Pourquoi la rosée en collier suspendue aux branches de l'arbre? Pourquoi ces petits en lambeaux, quand eux ont mis leur robe blanche, pourquoi gardent-ils leurs sabots? Pour eux, n'est-ce donc pas dimanche? C'est ainsi qu'ils veulent tout voir, tout pénétrer, tout comprendre. Et nous qui croyons tant savoir, nous ne savons rien leur apprendre. Avec leurs doigts petits bon sens, ils troublent notre esprit superbe. Dieu fixe les chênes puissants à terre comme les brins d'herbe. C'est surtout vers 5 ou 6 ans qu'ils sont à ce point adorables, qu'ils font pâlir les vers luisants, qu'ils font s'incliner les érables. Ils ont des sourires fréquents, en tenant un doigt dans leur bouche, et, comme nous, inconséquents, ils tirent les ailes des mouches. Et en portant le cœur si bon qu'ils s'attristent à voir des vieilles glaner des débris de charbon pour réchauffer un peu leur veille. Ah, comme ils jasent près de nous, dans leur langage pittoresque, lorsqu'ils grimpent sur nos genoux, nous redevenons enfants presque. Nous nous amusons avec eux, nous leur racontons des histoires, ou de grands ogres belliqueux, au fond de leur laboratoire, font distiller leur noir venin dans des marmites bien chauffées, pour détruire ces maudits nains qui seront sauvés par des fées. Qu'ils sont coquets, qu'ils sont charmants, tous ces astyanax d'Homère, lisant leurs petits compliments à la fête des pères et mères. Oh, les bouquets, oh, les présents, les jeux de Pâques, les arbustes, les souvenirs des premiers ans, des jours sereins, des jours robustes. Enfants, vous nous rendez ce temps qui par vous semble proche encore. Nous revivons notre printemps et nous revivons notre aurore. Voilà pourquoi j'ai si souvent, au lieu des tristesses banales, évoqué le soir en rêvant ces folles têtes virginales. Je suis semblable aux voyageurs qui montent le flanc des collines pour aller parcourir, songeurs, quelques vieux manoirs en ruine. Puis arrivé là-haut, séduit par l'opaque et fraîche ramure, tout le soleil matinal, lui, dans le filet d'eau qui murmure, grisé par ce vent des sommets que heurte seul le vol des aigles,
il ne voudrait plus désormais que se coucher le long des seuils, et qu'écouter les nids chanteurs, et qu'effeuiller les aubépines, et qu'en aspirer les senteurs, au lieu d'aller dans les ruines.